moras infesaun vias respiratóriu ka ISPA, diarreia ba labarik no moras kulit, dermatolojia, mak moras ne'ebé rejistadu iha Hospital Referral Ataúro, maske nune'e tratamentu ba populasaun sira la'o normál hela. Moras ISPA mak rejista boot liu, tuir mós ho labarik sira ne'ebé maka ho diarreia. Depois tuir fali mai ho moras kulit, tanba ita-boot sira hatene iha Ataúro ne'e, iha fulan tinan ida-ne'e daudaun ne'e, a partir de novembru mai ne'e udan la para. Entaun, halo mudansa uitoan ba iha klima ne'e halo labarik sira mós barak mak kabun moras. Depois, moras kulit ho, saida, ISPA, infesaun respiratória altas. Wainhira konfirma kona-ba populasaun balun husi Lira ne'ebé halo mós tratamentu iha estabelesimentu ospitalár, Danu Pires de Souza hateten, iha tinan ne'e seidauk iha pasiente ruma husi Lira mai tratamentu, maibé iha tinan kotuk ospitál referidu atende pasiente husi Lira. Sira ne'ebé ema bolu dehan, sira kan ema tua dor, hemu tua dor barak, entaun ema bolu sira sepatik. I depois TBC. TBC ne'e mak barak. Ne'e mak dala barak ami halo tratamentu iha ne'e, i ami tenke halo konseling ba sira para hela iha ne'e to'o, tanba tuir rejime tratamentu protokolu TB ne'e, tenke halo tratamentu to'o fulan 6 liu, depois sira foin bele fila. I balu, hai ba mur sira kotu, sira fila de'it, ne'e labele. Ospitál ne'e atende pasiente husi Lira iha ne'ebé pasiente balun lori karta referénsia, kazu balun ne'ebé labele atende iha ospitál ne'e, transfere ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares, aleinde moras TBC, moras seluk mak sepatik no maternidade ka fó partu ba inan isin-rua. Difikuldade ne'ebé daudaun ne'e hasoru mak sistema referál hanesan karreta multifunsaun ne'ebé haruka ba Dili dezde Janeiru, maibé seidauk haruka fila tanba sei halo hela manutensaun. Iha aviaun hodi fasilita transferénsia ba pasiente sira no mós ró ambulánsia, maibé durante tinan ida ona mak la iha informasaun ba ró referidu.